Tripura hasteni sakbainai koljak hano komthengui thangnai tei kamiloko hamkhai samangkhaiwi thangnai kacham MDC Bhakta kalai langma cholangkha eba swngsarno yakarlangkha Patalni phungdipor jorao boni alangma somani eba swngsarno yakari thangmano belai kheno kha khamlaikha haste gnangui tei akha khammano khumbogui boni pholano tongksangman thung honoi diai laikha haste TTAADC ni engui asok phang tei joto CPIM MDC song Sad news, Danish news. Tini Autonomous District Council ni former MDC Bhakta kalai tini humni 10:30 rego bini lama chokha bini lama chomani bagai jeng Autonomous District Council belakeno kha khamai tongo bini atta chokna hawa Santikai tongtong nation DIE bini family ni members we baksono sumo kha dui tomo bo chokna hawa bini atta Santikai tongtong tai bini family members chokno sum kha domani janu belaike abo kha khamani ko moto kigno asake matinai aipono khoroksa topani samun panai topani samun panai khoroksa borok thimai bebe kaisele chini tam hebo matugul kaima hainu maina sungu anti haite bu katal borok asaitum abo bocham madiai asuma bini omorok busu kana bini omor 75 76 kana bini family bini sarai rok bihik theke age na bihik age theke bo sata hote khorong kan bo 2015 to 2020 or 10 euro bo MDC tamonita